This is Commission hearing number 15 of Friday, 14 February 2020, in case 005, Khaled Ball, case 0022, Olivia Vincent, case 0031, Sharon Morgan, case 0032, Derek Morgan, case 033, Sylvia Morgan, and case 0045, Clive Delorly. Thank you. Can you please call the next witness? Attorney General Frank Ali. Okay, Mr. Ali. I, I, Frank Ali, I, Frank Ali, swear do swear that the evidence I shall give that the evidence that I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, nothing but the truth, nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you, Mr. Ali. You may have a seat. Thank you, Mr. Attorney General, for appearing before the Commission today. We're very grateful to you for being available. We know you're very busy. We called you to give the government, it's a due process point, really. We had Justice Renaud here. We'd asked him to give evidence in a particular case, and he pointed out to the Commission that he felt that we were hearing one side of the story and we weren't hearing the second side. We weren't hearing from the government what their position was. And from a due process perspective, that was important. And we realised we had assumed when we were calling public servants before us that they had the authority or they were speaking on behalf of the government. And then we sort of discussed it and thought, well, you're the person with that authority, really. So we've sent to you notifications with giving you the opportunity to respond in two cases, Dorothy Chang Him et al., in relation to the death of Davidson Chang Him and the fact that there was no investigation or prosecution for that killing, and the fact that there was a fund set up to benefit the family, which they never benefited from. In Rock Zhenni, also, his killing the night of the coup d'etat, and the fact that there was no investigation or prosecution for that killing. Oh, sorry, his brother Bharad. Yeah, and there was no investigation or prosecution. And they also never received anything under this Liberation Memorial Fund. So I know we're asking you to talk about things that happened 43 years ago. But we're hoping that you may be able to give us, from the due process perspective, an answer on behalf of the government. So thank you very much for coming, and I hand over to you. Thank you. Thank you. Madam Chair and Commissioners, good morning, and thank you for giving me the opportunity to speak on those three issues. Now, first of all, I think it's important to understand the role of the Attorney General. The Attorney General would, after the police has conducted an investigation into an offence, an alleged offence, then the police or any other enforcement agency, would the Commission prefer, before I continue, for me to speak in English or in Creole? In Creole. Okay. In Creole. In Creole. All right. Bon, mon krwar i enportan pour nou konpran rol Attorney General. E toultan, in rol Attorney General, ki i konseye legal prensipal gouvernman. E anmenmtan, Attorney General i annan sa pouvwar pour li fer bann pourswit penal. So, dan en ka parey, me avan i fer bann pourswit penal, se lapolis ki fer lanket. So lapolis i resevwar en konplent, e alor lapolis i fer son lanket, e ler i santi pour dir i annan ase levidans dan son lanket ki prouv sa lofans, la i pou anvoy sa file, sa dosye, kot biro Attorney General. Avan 1982, Lapolis ti fer bann pourswit penal zot. Me selman pour en ka sa natir ki nou pe koz lo la, lapolis pa pou fer pourswit. Se Biro Attorney Zeneral. So, ki zot pou fer, zot pou anvoy sa dosye kot Biro Attorney Zeneral, e la Biro Attorney Zeneral pou gete si i annan ase levidans, e la i a konmans pourswit. Dan sa de ka, ou trwa, de ka an partikilye, mon resers, mon pa vwar, i pa fasil pour nou war bann, nou napa, e sa letan nou napa en sistenm an plas kot en record, me sa resers ki mon'n sey fer, mon pa'n war en dosye ganny anvoye kot Biro Attorney Zeneral. Parey mon dir, i kapab ki en dosye in anvoye, me mon pa kapab konfirmen ki'n anvoye. A sa moman, mon pa mazinen lekel ki ti Attorney Zeneral, an 80, an 77, mon konnen pour dir O'Brien Quinn avan ti Attorney Zeneral, me i ti'n ganny apwente Sef Ziz. Me mon pa kapab dir egzakteman lekel ki ti Attorney Zeneral an 77. Si, mon pa pou kapab dir conclusively. OK? Mon konnen pour dir Msye Rasool, a en moman, avan 82, i ti Attorney Zeneral. Me selman mon pa kapab dir conclusively lekel. Bon, si lapolis pa'n fer lanket dan sa lensidan, therefore, i pa pou'n anvoy dosye kot Biro Attorney Zeneral pour Attorney Zeneral kapab fer en pourswit piblik, pourswit penal. Kestyon la, se eski lapolis in fer en lanket an relasyon avek sa lensidan e ki kalite lanket ki'n fer? E lekel, si in fer en lanket, i pou bezwen kapab annan en lakize, en dimoun ki pe akize pour ki'n komet sa lofans. So, i pou en pe difisil, well, mon enkapab pour mwan dir lo kote pourswit sa de ka an partikilye. Mon krwar lot pwen, se sa Liberation Memorial Fund. Apre ki koudeta ti arive an Oktob, Prezidan Larepiblik sa lepok ti pas en lalwa, e parey mon krwar in bezwen fer resorti devan Komisyon, se ki Lasanble Nasyonal, son bann provizyon anba Konstitisyon ti'n ganny sispann, e alor nou ti napa en Lasanble Nasyonal pour lezifere, pour pas lalwa. E an konsekans, se tou pouvwar lezislatif ti ganny pran par Prezidan Larepiblik. E Prezidan Larepiblik ti pas en dekre, e la i ti fer sa Liberation Memorial Fund Decree. I ti konmans son loperasyon le 24 Desanm 77, e la i ti etabli sa fund. E sa fund ti pou ganny, larzan ki ti pou ganny mete dan sa fund, ti pou bann kontribisyon volonter. I pa dir si okenn larzan ti pou sorti dan Consolidated Fund. Me i ti pou ganny, ti pou annan bann kontribisyon volonter, i pa dir kote, me selman sa fon ti pou kapab resevwar serten kontribisyon, envestir sa larzan, son bann funds, e i kler dan sa lalwa ki lobzektif sa fon. E lobzektif sa fon, sete pour maintain bann dimoun, ki pour zot maintenance, ledikasyon, pour bann dimoun ki ti pe ganny maintain par sa trwa dimoun ki ti mor zour koudeta. Setadir Francis Rachel, Bernard Jani, Davidson Chang Kim. Si ti annan okenn dimoun ki zot ti pe maintain dan okenn fason, OK, me selman i ti more or less wholly or substantially maintained, setadir la sa fon ti pou ed zot. E par wholly ek substantially maintained, mon pou enterpret li konman plito an relasyon avek en paran, petet, depandan sirkonstans, en zanfan e en konzwen. E i kapab osi, mon konnen sa letan petet, i kapab pran konsiderasyon osi en konkiben, setadir en menazer. Oubyen petet bann zanfan ki sa, menm si sa zanfan i pa pour sa konzwen oubyen sa menazer, sorry, sa dimoun ki'n mor, me i zanfan son konzwen oubyen son konkiben, son menazer, la petet osi sa ti ava tonm ladan. Bon, ti sipoze annan en Board of Trustees, i pa dir, Prezidan sipoze apwent sa Board of Trustees. E i pa nonmen dan sa lalwa ki Prezidan oubyen sa Board of Trustees i bezwen ganny pibliye dan Gazette. Setadir, i en nominasyon ki ganny fer plito administratif par sa lalwa. E la, sa Board of Trustees i fer son travay. So, sa en pti pe sa lalwa. E sa Board of Trustees li, i en body corporate li. Setadir, i en antite dan li menm. Si en dimoun i annan okenn, i kapab fer en pourswit, ler mon dir fer en pourswit plito, fer en claim, oubyen en dimoun i kapab fer en claim kont, alegar sa Board of Trustees, si i war pour dir i annan okenn nesesite. So, sa en pti pe sa lalwa ki ti ganny pase an Oktob 1977 e konmans an operasyon an Desanm 77. Mersi. Msye AG, dan ou bann resers ou santi ki over the years, sa decree i ganny okenn sanzman ladan? Wi, mon krwar pour dir sa dekre ti ganny amande an 1978, e i tre probab, mon pa kapab mazinen kan Msye Lalanne, Freddy Lalanne ti mor, me mon rapel, anfet, ler sa ti arive, me i ti osi pour fer provizyon pour maintenance, ledikasyon, e petet pour donn en serten start in life son bann zanfan, Freddy, bann dimoun ki ti pe maintain, Msye Freddy Lalanne osi. E apre Board of Trustees ti kapab, i ti ase wide, i ti dir pour provide maintenance, ledikasyon, lezot dimoun ki Board of Trustees i a kapab nominate, apre pour provide housing. So i ti ase wide dan son ambit, sa lalwa li menm li. So i ti donn bokou diskresyon Board of Trustees an relasyon avek sa. Eski ti annan okenn par kot in dir kote sa fund pou tonbe, konmsi anba ki responsabilite lekel lenstitisyon? Non, non, se pa en Board of Trustees, se larzan pou donn sa Board of Trustees, e sa Board of Trustees li ki pou fer tou keksoz an relasyon avek. Ler ou gete, ou war pour dir en lalwa ki ti donn sa Board of Trustees serten lendepandans. Akoz menm pour fer regilasyon, zot ti delegate sa pouvwar fer regilasyon avek Board of Trustees. So, e parey mon'n dir, i ti fer sa Board of Trustees en antite, savedir i ti en person, i ti en personn moral, i ti en corporate body, entity. Mon kestyon i ti lye avek, over bann sesyon ki nou'n ganny avan, nou ti ganny dir ke pli tar, i ti osi extend to fanmir oubyen bann militer ki swa zot ti mor or whatever. That's why I'm asking si ti annan okenn amannman over the years, akoz nou ti ganny dir dan bann sesyon ki, wi, sa fon osi, i ti take care of bann zanfan bann militer dan plizyer ka. Ou pa bezwen en amannman pli tar. OK. Akoz sa lalwa li menm li, mon pa kapab dir egzakteman kan ki ti fer sa amannman, me selman dan son seksyon 4, e mon krwar pour dir sa, i annan gran posibilite ki sa i ti ganny amande an 1978 par Decree 33 of 1978, kot i kapab, a sa moman, i ti met sa. Mon pa kapab dir, mon pa'n war sa dekre. Me selman, pour reponn ou kestyon, wi, anba seksyon 4, Roman 3, i dir, "To provide for the maintenance, education, benefit, or advancement of such other persons as the Board of Trustees may nominate." So, i ti donn en pouvwar ase elarzi Board of Trustees pour zot, pour anmenn, pour met nenport ki dimoun ki zot, zot ti santi i neseser, e pour zot ganny konpanse oubyen ganny serten lasistans par sa fund. Eski ou konnen si in annan okenn regilasyon ki'n ganny fer an relasyon avek sa? Non. Ziska 2010, ler nou ti fer nou Revised Laws of Seychelles, napa okenn regilasyon ki'n ganny fer anba sa lalwa. E ziska ler, an 2010 ek ozordi, mon pa okouran okenn, mon gete dan nou bann SIs, napa. Can I just ask a question about the police investigate crimes and then they bring the file to you? So, and do you then have a discretion whether to prosecute based on that police file, or you have to prosecute? Non. Mon annan diskresyon pour deside si pour pourswiv oubyen non. E la, ler lapolis i anmenn file dosye kot nou, nou egzamin sa dosye. E nou deside si nou pou pourswiv oubyen non. Petet si mon pou koz en pti pe pli zeneral, i annan en kantite kriter ki nou pou servi si nou pou pourswiv en dimoun oubyen non. E la, parfwa i annan serten sirkonstans kot nou pa pourswiv, parske nou santi pour dir napa ase levidans, ouswa nou retourn dosye kot lapolis e nou dir, nou demann lapolis pour revwar serten bann levidans ki zot in kolekte. Me laplipar letan, nou pourswiv. E parske i annan bann serten file petet ki lapolis i travay en pti pe avek nou konsey, ler i pe fer serten lanket, i konsilte nou, e la nou pourswiv ler dosye i ariv kot nou. Me Attorney General i annan sa diskresyon si pou pourswiv. Me i pa en diskresyon, mon konnen i annan serten ziridiksyon, e desizyon Attorney General pour pourswiv oubyen pour pa pourswiv, in menm ganny met devan lakour pour ganny reviewed. Akoz si Attorney General in servi son diskresyon korekteman. So, i annan en diskresyon parey mon dir, me selman i pa en diskresyon ki Attorney General i leve bomaten e i dir, dapre son kapris, son whims and caprice, e i dir mon pa pou pourswiv X akoz mon byen avek X. Me i bezwen annan en rezon. E i parfwa i kapab demann son lekor, eski i dan lentere piblik pour mwan pourswiv sa dimoun oubyen non? Eski, mon pran legzanp tipik ki nou toultan nou diskite, ler i annan en akt en pti pe ant de zanfan, mwens 13 an, kot zot in fer serten aksyon anba kod penal ki annan of sexual nature, toultan nou demann nou lekor sa kestyon, eski nou dwatet pourswiv de zanfan, menm si zot in pas zot laz disernman, oubyen si nou pa kapab annan en lot alternativ. So, sa i bann keksoz ki parfwa nou pran an konsiderasyon. And the police, do they have any discretion not to investigate a crime? Because if we look at Davidson Chang Him, both crimes occurred in the police station with many police present. Would they go, "Oh, this happened"? Did they have a discretion to say, "We're not gonna," at that time, under the laws, because the laws at that time was still the 1976? Bon, mon toultan santi pour dir, ler en dimoun i fer en konplent avek lapolis, e si i annan en lofans, lapolis i dwatet anket, fer en lanket. I vre ki parfwa kapasite lapolis i pa posib pour li fer lanket tou konplent ki ganny mete, me en ka parey, kot i annan en dimoun ki'n mor, mon krwar i neseser ki fer en lanket. E i tre probab ki en lanket in ganny fer, akoz sa lapolis ki mwan mon konnen, tou keksoz zot fer en lanket. Laplipar bann ka serye, zot pou fer en lanket. Zot pou pran statement e avek bann dimoun ki'n witness sa lensidan, me mon pa pou kapab donn mon lopinyon personnel lo sa lensidan. I kapab petet annan en rezon. Si lapolis pa'n fer en lanket, petet i annan en rezon akoz zot pa'n fer, petet zot ganny serten, sa bann polisye ki ansarz Criminal Investigation Unit, petet zot in ganny serten lenstriksyon, oubyen petet pour zot pa fer. Me selman, the police force ki mwan mon konnen, i en lafors ki tou pti keksoz, well, laplipar keksoz ki arive, bann statement in ganny pran. Akoz i kapab ki ou pa pou pourswiv, ou kapab ki ou napa en lakize, me ler i annan en lanmor, lapolis i al on the scene of the incident. Akoz i kapab ki nou pou bezwen fer sa ki nou apel en inquest. Pour nou gete, eski i annan foul play, eski napa foul play. So, sak fwa ki i annan en dimoun ki ganny trouve mor, bann polisye pou al lo scene, apre, ler zot in sorti lo scene, zot pou pran, zot pou donn en statement. Mon mazinen sa letan, laplipar bann polisye ti annan osi en, eskiz mwan, zot ti annan osi en, zot notebook, kot zot ti fer antre bann keksoz enportan avan ki zot kapab al ariv stasyon e donn en statement. Akoz en notebook lontan, bann polisye, as far as I know, zot ti an posesyon. Msye Ali, par rapor a lakomisyon ozordi, napa okenn files dan police, Central Police Station konsernan le meurtre présumé de Monsieur Chang Him. Dan ou definisyon, en pe pli boner, ou'n dir ki si ou lofis resevwar any findings from any enforcement department, ou pou konsider probableman pour gete si i annan ase sibstans pour ki kapab al dan penal ou menm al ankour. Nou'n fer bann findings o nivo komisyon ki evantyelman nou bezwen anvoy kot ou. Eski nou annan sa kapasite pour dir, la, nou annan menm nivo ki lapolis pour dir nou annan en enforcement position? Bishop Wong, malerezman non. Parey ou konnen, manda sa komisyon i tre kler. I ler i annan en vyolasyon, sa komisyon i la pour gather lenformasyon e rod laverite lo sa vyolasyon. Pourswit i reste komisyon pour fer en rapor, e sa rapor i pou al ganny met kot Prezidan Larepiblik. E Komisyon i annan lobligasyon pour li, si i annan en perpetrator pour sa vyolasyon, then i pou bezwen konsidere si sa perpetrator, depandan lo sa ki, si in vin devan Komisyon pour li fer serten deklarasyon, pour li ganny amnesty. So, sa rol Komisyon. E anfet, si ti deza annan en pourswit piblik ki ti pe ganny fer an relasyon, en pourswit penal an relasyon avek en lakize dan en ka, son ka ti pou bezwen ganny sispann ziska ki Komisyon, e menm si i pe ganny ankete, tou lanket polisyer bezwen ganny sispann ziska ler Komisyon i fini son travay. E tou keksoz ki pase dan Komisyon, i pa kapab ganny admet dan kour. Akoz en lakize, i annan sa drwa kont pour li incriminate son lekor. E espesyalman si i vin devan e i fer serten deklarasyon, serten admisyon devan Komisyon, i pa pou kapab ganny servi. So, lapolis, li, evantyelman, si i annan okenn perpetrator, okenn dimoun, okenn sispe ki Komisyon i deklare i en perpetrator, e ki Komisyon i santi pour dir i pa sipoze ganny en amnesty, or i pa donn plito, i pa donn li en amnesty, la i pou depan lo en konplent ki ganny mete devan, ki ganny mete kot lapolis, pour lapolis anket sa lensidan. E ler la lapolis i ava anket sa lensidan, lapolis si i santi pour dir i annan ase levidans, then lapolis i kapab anvoy sa dosye kot biro Attorney General, e kot Attorney General, e Attorney General then i a pran en desizyon si i pou pourswiv oubyen non. Yes. Lo kestyon sa Liberation Memorial Fund, nou konpran i ankor la. Si i fonksyonnen, nou pa tro sir. Me ou konman Attorney General, Msye Ali, ki ou ti a propoze nou, konmsi, konman ou mazinen nou kapab prosede dan en sitiasyon koumsa? Bon, i pou tou depan. Si i ankor annan bann dimoun ki pe ganny, sa bann dimoun pe maintain, ankor pe maintain. Nou pa konnen si zot in deza ganny maintain par Leta. I kapab sa fon ti ganny etabli a en moman kot ti napa Social Security sa lepok, e evantyelman Social Security in ganny etabli, nou pa konnen. Mon pa kapab dir ou avek sertennte. E se sa, se Komisyon ki pou kapab gather sa bann lenformasyon. Eski sa bann dimoun a okenn moman in ganny serten rekonpans, serten larzan, serten fon sorti kot Leta, petet pa atraver sa fon, me atraver lezot, anba lezot lalwa ki'n ganny etabli pour zot bann maintenance, oubyen par egzanp, ti annan bann vef ki ti ganny larzan, ti annan bann zanfan, bann ki napa en paran a en moman, mon pa konnen egzakteman si an 79, mon krwar, ler ti konmans, or 78, ler ti konmans donn bann benefis. Wi, me sa de ka selman, zot in confirm ki zanmen zot in ganny larzan dan sa fon, zot. Me si zot pa'n gannyen, Lakomisyon i kapab fer en rekomandasyon avek, dan zot rapor, kot Leta prezan i ava konsider sa rekomandasyon e Leta i ava fer serten, repar zot, donn zot reparasyon. Parske sa rol Komisyon. Komisyon i la pour li fer rekomandasyon pour reparasyon, baze lo levidans ki i kolekte. E mon krwar Komisyon in deza call serten bann dimoun ki ti pe zer sa fon. E si petet zanmen zot in ganny okenn larzan, me kestyon osi se ki kantite larzan sa fon ti annan? Eski sa fon, akoz sa fon pou donn ou larzan ki li i annan, i pa pou kapab donn ou larzan ki li i napa. So, i pou depan lo son bann accounts over the years, konbyen larzan ki in annan, e si ti annan lezot dimoun ki ti pe donnen, ki kantite ki ti pe donn sa bann dimoun, e therefore ki kantite sa bann dimoun ki zot fall within sa provizyon kot zot ti dwatet ganny maintain, ganny soutenir ou asiste par sa fon, e zot pa'n ganny asiste par sa fon, e therefore, pour zot kapab ganny serten reparasyon. Wi, me enn nou pli gro problenm, zisteman, se pour etabli sa bann keksoz ki ou fek dir, ki kantite larzan ti annan, koman in ganny donnen, etcetera, akoz napa rikord. Rikord, aparaman, i tre, tre rar, tre difisil pour trouve. Bon, mon krwar la, i rol komisyon pour zot kapab fer en lapresyasyon souvren, parey nou dir dan lalwa, pour zot kapab vwar, dan konteks 1977, konbyen petet ki sa bann dimoun ti dwatet gannyen, ki zot bann gen manke petet, e then fer en rekomandasyon. Akoz parey ou war, ti annan en lalwa. E sa lalwa i kler, e ki zot ti dwatet ganny en serten lasistans. Me kestyon se si lezot dimoun ti ganny asiste, ki kalite lasistans? Me i kapab, akoz sa lalwa i dir, "There shall be established." So, si in ganny etabli, me i pa'n dir pour dir sa larzan, pardon, pour sorti dan en sours spesifik. Si i ti dir gouvernman pour met dan sa fon en serten sonm toulezan, savedir pour ganny budgeted e pour ganny sorti dan consolidated fund, then, me i dir pour dir, pour ba kontribisyon volonter. Kestyon se, lekel ki pou met fer sa kontribisyon volonter? I pa kler. So, i kapab en lalwa ki, well, si i en lalwa ki'n antre an loperasyon e in ganny egzekite, in ganny administre, kot larzan in ganny met dan sa fon e serten dimoun in ganny peye, mon krwar petet komisyon i kapab call serten dimoun ki'n ganny peye atraver sa fon, e baze lo zot temwannyaz, komisyon i kapab ganny serten endis pour li kapab fer en determinasyon ou rekomandasyon dan son rapor. Mon santi osi ki petet en dimoun ki ti sipoze benefisye, i kapab fer request baze lo prensip retroaktivite. Savedir, i ti sipoze benefisye, pa'n benefisye, e i ankor krwar ki li kapab benefisye. Wi, i kapab fer sa ki'n manke, en gen manke. I kapab dir pour dir, be, e sa se prensip fondamantal en demann. Ler ou fer en demann, se ou fer en demann baze lo sa gen ki ou'n manke. E therefore, i kapab dir pour dir, be, look, mon ti sipoze ganny 300 roupi a en moman, 600 roupi, pour nou kapab viv byen, e ou kapab then deside pour fer li dan en fason en award moneter, en award moneter a son egar. Bon, en rekomandasyon pour en award moneter. I mean, I'm just wondering how much the amount of money in the fund would impact that determination. We do have some reports from the Auditor General. I think there was an audit in 1980 and 1981, but not thereafter. And some of the army files that we have, people were benefiting. They were saying, like, "We can help out, maybe 100 rupees a month," or that sort of thing. So I'm just wondering how much this commission will be tied into what was the pot that was available in terms of its recommendations going forward. Mon krwar pour dir komisyon i kapab pran konsiderasyon lakantite larzan ki annan dan sa fon. Me lakantite larzan ki annan dan en fon i pa vreman endikatif lo lakantite larzan ki en dimoun sipoze gannyen. Akoz i pou depan lo ki kantite dimoun ki ti pe gannyen. Si mon pou pran en legzanp, si mon memwar i servi mwan byen, mon rapel premye social benefits pour bann dimoun aze, ti 250 roupi. Sa ki mon rapel tre byen. So, ou pou vwar menm, ti pa ti en gran la, i ti en gran la, i ti en sonm ase konsiderab sa lepok, me i pa ti konsiderab ler nou pou get li ozordi, an term sonm pour sonm, valer i diferan. An 1981, par egzanp, en minimum wage, petet mon kapab dir, ti 1700, 1600 roupi, mon krwar. Ti 1008 roupi. 1008 roupi. Yeah. OK? Sa i bann keksoz ki ou kapab, Komisyon i kapab pran an konsiderasyon, me an menm tan, e ou bezwen gete osi ki kantite letan ki sa dimoun, petet ou mazin 18 an, up to 18 an, e i kapab ki sa bann dimoun ki sa bann viktim, sa bann dimoun ki ti mor, oubyen ki ti pe maintain zot, si zot, par egzanp, zot ti al, zot ti lekol, zot ti kontinyen lekol apre 18 an, an plis, par egzanp, si ti annan en konzwen sirvivan oubyen en menazer ki'n sirviv li, ki kantite, li, definitivman, i pou bezwen ganny asiste, i ti dwatet ganny asiste, petet ziska ler ki i remarye, si in remarye. Oubyen, i kapab ki sa fon ti pou ase zenere e ti pou kontinyen reminer li ziska son lanmor. So sa i bann keksoz ki, mon krwar, i enportan ki petet Komisyon i dwatet pran konsiderasyon pour kapab fer sa bann rekomandasyon avek gouvernman. E sirtou sa i en ka kot i kler, kot i annan en lalwa, once ki ou idantifye lekel bann dimoun ki ti bann, so bann, si mon kapab servi sa term, bann dependents, bann dimoun ki ti pe maintain, ki ti pe asiste, e i annan bann serten dimoun ki pou en pti pe pli difisil. Par egzanp, si ti annan en manman, en paran, ki ti pe asiste, e petet sa paran in fini mor, la i pou en pti pe difisil pour kapab compensate akoz sa dimoun in fini desede. Me when it comes to zanfan, konzwen sirvivan e tou, mon krwar, ki ankor an vi, en rekomandasyon petet i kapab ganny fer. E sirtou, nou, avek Social Security legislation sa lepok, ki mannyer bann dimoun ti pe ganny asiste anba Social Security Act. Attorney General, we don't have any more questions in relation to these two incidents. There are going to be so many questions we will be asking you, 'cause as we go through each complaint and come to the determination, we will be sending you for your input just as a due process point. I think we've sent you Mr Lewis Betsy, but we do have others. There is so much I believe you can tell us. I don't want to ask you to do it now because I haven't asked you to prepare for it, but we are interested in understanding, I mean, a lot of these cases involve arrest pursuant to presidential decree in the public, for public security reasons or whatever. There, we're very interested in your perspective on the legality of those detention orders. I'm not going to ask you to do it now because I didn't ask you to do it, but we're interested in that. We're also very interested in the Constitution without the Bill of Rights attached to it. Your perspective on that in terms of us determining violations of human rights. So they're the sort of things that we are going to be asking you to address in the future, but we will do it on a, it will be very annoying for you. Where we can, I think we will ask for in writing, but just to lay the groundwork for everybody to understand the position of you representing the government at that time and understanding that time, what that time was like. Because I do realise that we are now sitting in 2020 judging things that happened in 1977 thereafter. So I think we need to understand, we need to understand, but the general population, I think, would also benefit from hearing those sorts of things from you in the future. We have no further questions unless there's anything you would like to add now. Thank you, Madam Chair. As you said, it would be good to have government perspective or on the alleged violations or the complaints made. I was 7 years old when the coup started, or occurred, and fortunately, I was, most probably there was only this to talk about, and even as a 7-year-old, I can remember so much of what happened, and even the climate, the condition, the atmosphere. Whilst it would be good for the Commission to have the government's opinion or perspective with regards to the violations or alleged violations or complaints, often it might be very difficult. Difficult because, as you have rightly pointed out, the incident occurred a long time ago. A lot of those actions that were taken by the government at the time were taken under a law that existed. Whether fairly or whether the law was fair or not, was an abuse of human rights or not at the time, it was a law. So it was, there may have been situations where abuses were committed, even though the law did not provide for such, to permit such actions. But I am of the view that the Act is unambiguously clear. Because when you look at the provisions of the Act and the definition of violations, it states very clearly that a human rights abuse. And we all know that at one point in time during our history, I mean, after the coup, the chapter with regards to human rights was suspended. But there was a time during the coup that the chapter on human rights was not suspended, was in full operation. And short as it may have been. But it was only in '79 with the Second Republic Constitution that we did away entirely with the Bill of Rights. And we put in more or less a programmatic provisions in there, that, what I used to call a guide to action rather than a justiciable Bill of Rights. But the way the law is drafted, it is to look at human rights violation. And when we talk about human rights, or when the Commission will look at human rights, the Commission should look at human rights as it's supposed to be, as inalienable rights. And there are two schools of thought. There is one, for example, who will say that, look, liberty or human rights is a gift of the law, but with law, you can take it away. And it has happened, where in practice, you take away the human rights of the person, or the law proclaims that you do not have, you can't enforce your human rights. You have the rights, but you can't enforce your rights. So it's a question of enforcement of your rights. Somebody, for example, a law prevents you from imparting your views, and therefore there is no freedom of expression. But, and you cannot go to court. Even if you go to court and you say, "Look, this act is unconstitutional because it affects my inherent right," the court will say, "Thank you very much. The law is clear. This right can be curtailed." And today, it's a question of where you are, where and when. Today, there may be certain rights that one can, the law permits you to curtail, the Constitution would permit you to curtail. But tomorrow, with the change, the law, the Constitution may change, or the law will change. So, but the other school of thought, as I said, is that human rights is inherent rights. It's inalienable. So whatever you do, whatever law you pass, a person's human rights cannot be taken away from that person. You cannot be denied these basic rights. So my view is that the way the law was drafted, and to use the term human right, any human rights abuse, then anyone who feels that he has been subject to a violation, then the person can make a complaint, irrespective of whether under the law of 1976, 77 or 78, your right to do certain things was curtailed, or you were arrested under a certain law that you feel that was not just or constitutional in the greater sense of the word. Sorry, correct me. When Seychelles became independent, they signed, after they being member of the United Nations, so by virtue of being member, automatically, the International Human Rights, Universal Declaration of Human Rights be applied to Seychelles. It all depends how you look at it. Yes, Seychelles may have ratified the convention. I cannot say on the top of my head when Seychelles ratified it. But when we became independent, we had a Bill of Rights. So we had a chapter on human rights in our constitution, and it is the same chapter on human rights that eventually was suspended and when the new constitution, the 1979 constitution, was enacted and passed, that was not included in the 1979 constitution. But after independence, and we had, anyone who felt that his or her rights was affected could enforce those rights before the courts. In principle. Good morning, Mr. Ali. I've got a clarification for the question of amnesty. If you could do us the favor of giving us your opinion. There are perpetrators who give the indication that they're prepared to come forward, but they are concerned about whether an amnesty that is granted now could be revoked later on. As far as my reading and interpretation of the law, no. The moment an amnesty is granted, because the commission should give, an amnesty shall be given the moment the provisions are under amnesty are complied with. So, in fact, there are two stages of requests for amnesty. There can be an amnesty. I don't know whether I should speak in Creole on this for the wider. Okay. You know, I love the English. Okay. Bon, ler nou koz lo en amnesty, i annan de fason kot komisyon i kapab konsider en amnesty. I annan sa ki nou apel en amnesty a priori ek en a posteriori. En avan, en apre. Setadir, mon kapab vin devan Komisyon e mon dir Komisyon, mon krwar mon en perpetrator, or mon en perpetrator, e mon pare pour mwan fer frank disclosure avek ou lo ki'n arive. Me mon ti a kontan ou pou donn mwan en amnesty baze lo sa ki mon pou dir. E si i ale i fer en frank, i donn tou lenformasyon, then Komisyon i donn li en amnesty. Me i annan bann dimoun ki pou bann sispe, ki petet evantyelman zot donn lenformasyon devan Komisyon, e la Komisyon, ler i pou konplet son travay, i pou donn sa dimoun, sa perpetrator, sa sispe ki, akoz premyerman i pou en sispe, dezyenmman i pas atraver dezyenm staz kot ou pou deklar li en perpetrator, e apre ki ou'n deklar li en perpetrator, ou bezwen deside si i pou ganny en amnesty. E the moment ki i ganny en amnesty, that's the end of the matter. Mon krwar manm piblik, petet Komisyon, mon pa konn ki nivo travay in fer vizavi manm piblik. Mon krwar i bezwen ganny drive home klerman tou manm piblik. Komisyon i pa la pour pini personn. Komisyon i la, i annan en manda. Komisyon i la pour deal avek en vyolasyon apre vyolasyon. Mon konnen, parfwa i annan bann serten dimoun, mon pa konnen kot mon'n lir, dimoun i dir Komisyon pe ekri listwar. Komisyon pa ekri listwar. Sa mon pwennvi personnel. Komisyon, listwar pou ganny ekri par sa dimoun ki pe asize, ki pe ekout Komisyon, travay Komisyon, e pour li konpran laverite. Komisyon i deal avek, fodre i annan en konplent. E ler i annan en konplent, Komisyon pou deal avek sa konplent e tou keksoz otour sa konplent pour li kapab ganny laverite lo ki'n arive an relasyon avek sa konplent. E once ki Komisyon in kapab ganny laverite, e si i annan en sispe, i pou annan en sispe, deklar sa sispe en perpetrator, e la deside si sa perpetrator pou ganny en amnesty oubyen non. E once ki sa perpetrator in ganny amnesty, then, more or less, sa viktim in konnen egzakteman ki'n arive. E parey dan lalwa, i annan bann dimoun spesifik ki kapab fer konplent devan Komisyon. So, sa i mon apresyasyon sa bann provizyon. Thank you very much. Thank you very much. I think somebody like you speaking with that authority about the amnesty is very helpful to the Commission, because we do sense people think that, you know, if there's a change in government, everything's going to change with this Commission. None of us share that view because it was agreed to, right? It was an agreed between both parties in government. But to have you, with your authority, speak about the amnesty in that way, I hope it's going to encourage those people that have not yet approached us to do so. And also your enlightened view on human rights, I was very glad to hear as well. That's very helpful for us. Did you have it? No, no. I feel like you're looking for a page. Yeah. No, Madam Chair, petet ler nou koz lo amnesty. Amnesty i reste within the province of the Commission. E i pa pou annan en viktim ki pou dir avek Komisyon, mon pa oule ou donn en amnesty. Komisyon i ava ekout sa viktim. Me Komisyon ki pou deside dan tou son diskresyon e lapresyasyon, si i pou donn en amnesty oubyen non. E mon krwar sa i devret kler, se sa ki lobzektif sa lalwa, se pa pou pini personn, se i annan bann vyolasyon or alleged violation ki'n ganny fer 40 an, 30 an pase, e bann viktim, zot napa closure, ouswa zot ankor annan serten kestyon ki zot pe demande, akoz mon ti ganny terminate dan mon travay, akoz mon papa ti mor, akoz mon tonton ti disparet, akoz mon later ti ganny pran. E kestyon se vreman go behind the scene e vwar laverite deryer serten aksyon ki'n ganny pran, petet par gouvernman, par en serten public officer, par en serten dimoun. E la, komisyon, si ler i deklar en sispe en perpetrator, la, i ava kapab konsider amnesty baze lo ki kantite lenformasyon ki sa sispe oubyen sa perpetrator la i ganny deklare, in kapab donn komisyon pour komisyon trouv laverite. Mon krwar sa bann mo dan sa komisyon i enportan. E bann mo pli enportan, se rekonsilyasyon. So, lobzektif sa komisyon, se pour rekonsilye. Se rod laverite for the purpose of reconciliation. That's the key words dan non sa komisyon. E sa se manda sa komisyon. And I keep borrowing your nation building. I don't remember when you swore us in, you referred to this as a nation building exercise, which I keep borrowing to try and tell people that that's what it's about, reconciliation. I mean, it is a process as well, and I think we are just 6 months in, we're at the beginning of that process, and I hope that we manage to achieve ambitious objectives, which are in the Act. They're very ambitious, and we have a short time frame which we're totally dedicated to. But it's going to be tough. But we need support, you know, and you coming today and assisting us with these issues, especially the amnesty, we're very grateful to you because we need your authority as well behind the Commission. So interpreting those provisions, I think people now will understand better. When we say it, I don't know whether they think we don't have the authority to say it or why we don't seem to have impact when we say these things. So I'm very grateful to you. I know, Madam Chair, that with social media, it doesn't make life easier. I wouldn't say it fortunately or unfortunately, when South Africa had its commission, when Sierra Leone and all others had theirs, there was no social media as such. So the commission's work is going to definitely be different in its impact and its reach to the population. Thank you. I mean, we're very disappointed with social media because they could have a really positive role to play in this process, and all it requires is being respectful. That's it, right? Be respectful. But I believe this is why the Commission has been given wide powers in terms of the manner that it dealt with the complaints, and given powers of the Supreme Court in terms of the administration. Because if anyone scandalizes the Commission, then that person can be brought in, action can be taken, because you're not there to scandalize the Commission and act in contempt of the Commission. Sort of getting to that point, you know, we feel that we should call some of these social media people that are not respectful in to try and explain to them, right? Maybe publicly here, in person, you know, the negative impact, you know? I mean, we were very upset when we saw Gerard Wawo, who came here so well prepared to provide us with information. He did not say anything that was untrue. He had exhibits and documents. He did express his opinion on some things. He's entitled to an opinion, but the barrage of abuse he got on social media, I think, was very unjustified and will deter public officials coming forward, which is something we really don't want, given the difficulty in us accessing the files, but the amount of work it is as well. If someone's going to do all that work for us, we're incredibly grateful, you know, in that case. So thank you so much for coming. We really appreciate it. You've been extremely helpful. We will see you again as much as possible. If there are things that are not really of public interest more generally, we would ask for responses in writing, because we realise you have a full-time job already, probably more than full-time. But yeah. Indeed. Yeah, so thank you very much. Is the next witness here now? Or, no, we will adjourn. We will adjourn and we will return at 11 o'clock. Thank you. All rise. All rise.